Ahora escucha la historia de el mi príncipe de Bel-Air. El destino cambió mi movida sin comerlo ni beberlo. Llegué a ser el chuleta de un barrio llamado Bel-Air. Al oeste en Filadelfia, crecía y vivía sin hacer mucho caso a la policía. Jugaba al básquet sin cansarme demasiado, porque por las noches me sacaba el graduado. Cierto día, jugando al básquet con amigos, unos tipos del barrio me metieron en un lío. Y mi madre me decía, una y otra vez, con tu tío y con tu tía irás a Bel-Air. Llamé a un taxi cuando se acercó, su molonga matrícula me fascinó. Quería conocer a la clase de parientes que me espera en Bel-Air con aire sonriente. A las 7 llegué a aquella casa y salí de aquel taxi que olía a cuadra. Estaba en Bel-Air y la cosa cambiaba. Mi trono me esperaba, el príncipe llegaba. ¡Ja! El príncipe del rap en Bel-Air. Y esta es la historia, pongan atención, de cómo mi vida se transformó. Cambió de arriba abajo lo que nunca pensé y llegué a ser protagonistas: Will Smith, James Avery, en Filadelfia yo nací, Janet Hover, con goma de mascar y basquetera feliz, siempre tranquilo, Alfonso Riviero, nada de escuela, instalado en la fiaca. De pronto los maleantes, aún ignoro por qué, buscaron problemas y me les enfrenté. Mi madre asustada, muy seria, me dijo, te mudas ahora mismo con tus tíos de Bel-Air. Lloré y le supliqué de noche, Karen Parsons, pero hizo mis maletas y me envió con mi tía. Me dio un gran beso y un boleto de avión, y yo me dije, Willy, ten resignación. ¡Qué clase! En copa de champaña me dieron mi jugo, qué terrible patraña. Siempre Tatiana M. Ali, pensé, podría estar bien. Llamé un taxi y al mirarlo noté que decía fresco, yo no sé por qué. No le di importancia. Y Joseph Morcel, y me dije a mí mismo, casi estás en Bel-Air. Mansión de lo más elegante, y le dije al taxista, ponte desodorante. Mirando mi reino, finalmente pensé, ha llegado el príncipe de todo Bel-Air. ¡Ah! Hoy presentamos Alerta, el príncipe llegó. Is a story all about how my life got flipped, turned upside down, and I'd like to take a minute, just sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel-Air. In West Philadelphia, born and raised, on the playground is where I spent most of my days. Chilling out, maxing, relaxing, all cooling, all shooting some b-ball outside of the school. When a couple of guys who were up to no good started making trouble in my neighborhood. I got in one little fight and my mom got scared and said, you're moving with your auntie and uncle in Bel-Air. I begged and pleaded with her day after day, but she packed my suitcase and sent me on my way. She gave me a kiss and then she gave me my ticket. I put my Walkman on and said, I might as well kick it. First class, yo, this is bad. Drinking orange juice out of a champagne glass. Is this what the people of Bel-Air living like? This might be alright. But wait, I hear the prissy bourgeois and all that. Is this the type of place that they just send this cool cat? I don't think so, I'll see when I get there. I hope they're prepared for the Prince of Bel-Air. The
plane landed, and when I came out, there was a dude look like a cop standing there with my name out. I ain't trying to get arrested yet, I just got here. I sprang with the quickness like lightning disappeared. I whistled for a cab, and when it came near, the license plate said fresh and it had dice in the mirror. If anything, I could say that this cab was rare, but I thought, nah, forget it. Yo, home's the Bel Air. I pulled up to the house about 7 or 8, and I yelled to the cabbie, yo, home, smell you later. Looked at my kingdom, I was finally there to sit on my throne as the Prince of Bel-Air.